Jrai New Free bơni abih bang met wa, ayŏng adơi ƀuôn sang khăp ƀing hăng tơlơi mơdah. Ruă ruê, tlam anai kơmơi kiăng mơthưr. Ruă ruê ƀơi kơ ană ƀuôn sang ta, hơget lĕ. Arăng iâu Yuan, kơ kơdih anai lơ 27, blan 2 anai. Laih dơ̆ng lơ 1 blan 3. Bruă hơget arăng kơñăm mă bruă yôm ƀu tơ ñu. Anŭn yơh ayŏng adơi ah, mông anai mơi bơni ta ƀă anih ta ƀă plơi đa met wa ayŏng adơi ƀuôn sang ta dŏ tơlơi rŭng răng, tơlơi kơƀah, đom hnưh. Đa lĕ rŭng răng tơlơi ƀu hmâo mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă, đa lĕ dŏ kơ tơlơi tơnap tap, čŏk hia, sang anŏ krŭ dŏ sơkrư̆ mơnă. Anŭn mơi dŏ anih ta ƀuôn kơbui ayŏng adơi ah, mơ̆ng anih čar Thái Lan, kiăng đung hyu tơlơi asăp, tơlơi yet lê. Tar ƀar anih ta ƀar kwar, brơi ih sem lăng, lĕ abih bang bruă thâo krăn kơ bruă truh pơ anăp. Laih dơ̆ng lu mơnuih dŏ anih čŏk hia. Ană ƀuôn sang ta yua tơlơi hơdip mơ̆ng phung roh. Dŏ hơdip ƀing ta ƀu hmâo sa mơta tơlơi hiam kơ hơget ôh. Anŭn yua hơget tŭ yua kơmơi mơđung tơlơi pơhiăp. Yua hơget kơ ană mơi mơdah kơ lu wăt grăp hrơi mơnit mông, grăp yang hrơi ƀlĕ, brơi kơ ană ƀuôn sang Dêga ta. Anŭn yơh mrô sa lĕ mơi hrŏm tưh pran jua ta ih brơi dŏ mơtưh nanao, đah nanao, anăm wơr bĭt ôh. Ră anai ta hơdip ƀơi pă tơngan Yuan roh, met wa. Anŭn yơh mrô sa, gih kơdih anai, lăm anai lĕ jing lơ 15 laih, dŏ dŭm hrơi dơ̆ng, dŏ dŭm pluh dŭm hrơi dơ̆ng, hăng tơlơi arăng iâu tơ ñu. Kơnuk kơna Yuan anai nao mrô sa lĕ arăng tơña kơ ñu kơ bruă, tơlơi rŭng, tơlơi pơtuh pơphao dua boh anih trụ sở, ƀu lăm lơ 11 blan 6 thŭn 2023 anŭn. Anŭn yơh rup ñu anai mơi brơi ih sem lăng tui ƀing anai yơh, ñu lĕ tui ih ƀuh. Ñu lĕ gơ̆ khủng bố. Sem tơlơi khủng bố anai hlơi dưm. Anai, tơ ñu pô, lĕ tơ ñu pô. Yua anŭn ñu ngă ƀai anai lĕ mơ̆ kĕ tơ ñu ƀu djơ̆ phrâo anai ôh, ñu ngă ƀai anai. Hlâo ñu yŭng lĕ khủng bố anai lĕ ñu dưm kơ Khmer Đỏ gơ̆. Diệt chủng ñu iâu, khủng bố diệt chủng, anŭn anai lĕ hiư̆m pă. Tui Khmer Đỏ gơ̆ arăng tŭ mang tiếng, tơ gơ̆ lĕ či gơ̆ pơdjai mơnuih tơ̆ng ƀuôn sang plơi pla gơ̆ pô či. Ƀu djơ̆. Anŭn ñu anai ñu mlŭk tơ mơ̆ ñu mă meo, tơlơi meo kŭ anai mơ̆. Ñu lĕ yŭng ƀơ̆ng anai mơ̆. Hiư̆m pă, ñu lĕ dưm ană ƀuôn sang ta kiăng quốc tế tŭ ơm bĭt. Ta hăng mơnuih Kampuchia lĕ ta phara met wa. Ih ƀuh yơh. Yua hơget lĕ ta phara. Kampuchia lĕ ñu hmâo dua đảng hlâo dih. Dua đảng hlâo, tlâo đảng, ta hmâo đảng hlơi ôh ta. Ta hmâo xâm chiếm lŏn, ta kăn hmâo khua pô anai khua pô dih lĕ. Ta lĕ hơčô. Jing pô phŭn pô lŏn. Pô yă ta, khua plơi ta pô đôč. Anŭn pơtao, đưm ta iâu pơtao, pơtao lĕ jing pơtao, pơtao gah mơyang. Pô khua plơi prŏng kơ abih bang. Anŭn yơh. Anŭn ñu lợi dụng cơ hội anai lăm pơtuh pơphao ayŏng adơi ƀuôn sang Yuan iâu tức nước vỡ bờ anai lĕ. Ta ƀu năm kir ta, Yuan pơtuh pơphao dua boh trụ sở anai. Xã Ê Tiêu, huyện Cư Kuin anŭn. Anŭn kơ tơlơi anai hiư̆m pă, ñu ngă hră anŭn tăm yơh, ñu dưm ta mơnuih khủng bố. Tơdah quốc tế tŭ ơm bĭt tŭ khủng bố anŭn tăm hiư̆m pă, ñu pơdjai abih lŏn čar tơpơngư anŭn tăm yơh, ñu lĕ jing ñu yơh pô phŭn pô lŏn. Samơ̆ hơdră anai lĕ ñu ngă ƀu găl ôh jing hră mơar arăng hmâo sẵn laih pơ dih. Ta lĕ jing pô phŭn pô lŏn. Pô ñu lĕ ƀu ta lĕ djơ̆ mơnuih pô lŏn, ta jing mơnuih thuộc địa đôč, kơ ƀu djơ̆ mơnuih ñu iâu bản địa ôh. Ƀơi anŭn ñu soh sa lĕ ñu ƀuh. Dua, ñu mơ̆ng Hà Nội dih lŏn ala ta lĕ tui đưm đă ră hlâo ơi yă ñu hmâo ký kết laih. Hăng Hồ Chí Minh, hăng Nguyễn Văn Thiệu, hăng Bảo Đại hlâo dih lĕ. Ñu phải tôn trọng pô phŭn pô lŏn. Tui hăng ñu, hlâo hăng anŭn Bảo Đại jao kơ Thiệu, Thiệu jao kơ ñu. Anŭn yơh. Samơ̆ truh ñu dŏ hăng ta hiư̆m pă ñu dŏ gŭ mă ta pô phŭn pô lŏn. Hmâo ôh. Ñu trŭn pơ ta lĕ hiư̆m pă ñu lĕ mă lŏn, lŏn nhà nước. Ih ƀuh ñu lĕ. Lĕ ană ƀuôn sang ta hmâo lŏn ôh. Lŏn nhà nước mơ̆, čư̆ čan nhà nước, abih bang nhà nước sel yơh. Pơ ih ngă pơčah hăng ñu hiư̆m pă ñu lĕ, ñu lĕ lĕ. Ih blah mă Prăng, blah Mi, ih hmâo lŏn. Tơ anŭn ană ƀuôn sang ñu pơtô, ană ƀuôn sang ñu lĕ, ih ƀuh yơh. Anŭn tơlơi anai mơi brơi ih sem lăng rup tơlơi video, hăng rup anai lĕ anŭn lăm lơ 11 blan 6 thŭn 2023 ñu mă ană ƀuôn sang tăm tăm hiư̆m pă. Mơsĕ hăng mơnuih pơdjai mơnuih rơbăn pô tăm ñu mă, ih ƀuh yơh. Anai, rup tơ ñu anai. Anai hŏ, ƀuh yơh. Anŭn tơlơi anai ñu pơdah ƀơi anăp arăng, arăng lăng, arăng ƀu tŭ ôh, kơ bruă ñu ngă, ƀu găl hăng tơlơi phiăn ôh. Tơdah ană ƀuôn sang Dêga ta pô, nao pơtuh pơ Hà Nội ñu dih, nao mă lŏn ala ñu. Djơ̆. Pơ ta pô phŭn pô lŏn sang anŏ ta pô, plơi pla ta pô, ñu lĕ ta khủng bố ta hiư̆m pă lĕ. Ih ƀuh. Anai ƀiă đôč. Pơtuh anai. Tơdah ta kiăng djơ̆ năng ñu ƀơ̆ng lŏn ala pơdjai ñu met wa ayŏng adơi plơi pla ta mơ̆ng đưm tui anŭn. Lu hloh kơ anai ñu djai. Ƀu kơ djơ̆ sapăn čô anŭn ôh. Kiăng čơrơbăn čô dih, hàng triệu người dih kah ñu djơ̆ biă. Năng yơh pran ñu ƀơ̆ng lŏn ala ană ƀôn sang ta. Anŭn anai ƀu ñu mă ană ƀôn sang ta. Đa lĕ ƀu djơ̆ mơnuih anŭn ur krao, ƀing gơ̆ anŭn kơnơ̆ng nao pơ hma. Ƀu mă čŭt sum ao anŭn ñu iâu quần áo răng ri anŭn sum ao prung anŭn. Ñu lĕ ƀing anai yơh, ngă pơkơdơ̆ng blah tơ ñu, ƀu yơh. Laih dơ̆ng nguyên nhân lý do tơlơi pơdjai anŭn, mơ̆ng pă kơ biă rai. Ñu ƀu lĕ ôh, lĕ kơ khủng bố. Ñu ƀu yap ôh mă mơ̆ng thŭn 2001, truh thŭn 2023, thŭn 2002, thŭn 2023, hiư̆m pă. Ñu ngă tơlơi hơdip, ñu hơdip hăng ană ƀôn sang Đêga ta. Lŏn ala. Čư̆ čan. Lĕ ană plơi pla ta ngă sang, ngă hma, ñu mă pơ̆k, mă hma, mă sang. Ñu ƀu lĕ ôh tui anŭn. Kơ ñu yap kơ mơnuih ta soh yơh. Tui anŭn. Anŭn ñu dưm tam ñu liên kết kiăng hmâo tơlơi soh mơ̆ng rơngiao tam yơh ñu dưm hmâo yơk dê mơ̆ng rơngiao dih ƀu hă. Dưm čô anai ñu dưm. Kơnơ̆ng ha čô kuing dŏ pơthai anŭn đôč ñu lĕ, pô anai yơh, pô pơtrŭn bruă, ƀu yơh. Kiăng tơlơi anŭn tơlơi pơtrŭn bruă hiư̆m pă lĕ. Găl mơ̆ tơlơi, mơnuih tị nạn hlơi hmư̆ ñu hiăp. Anŭn yơh. Anŭn anai tơ ñu pô ană ƀôn sang ñu pô, yơh ană ƀôn sang ñu pô, mơ̆ ƀu đăng đĭ video ih ƀuh lah hlâo tơ gơ̆ nao, hiư̆m pă ñu lĕ. Yom thưr, ƀing kơpul đaŏ, ƀing mục sư, ƀing met wa ayŏng adơi ƀôn sang dŏ čăt ngao. Kiăng sem lăng kơ bruă tơ gơ̆ ƀu dưi hơdip tah hăng Yuan. Yuan mă lŏn ala, Yuan kơpĭ kơpet, Yuan ngă lŏm ta lĕ soh sat. Mă mơ̆ng thŭn 2001 anŭn đôč ta ƀuh tơlơi rŭng răng. Nao tơlơi ur krao anŭn ur hua ta nao laih. Thŭn 2001, thŭn 2004, tơ prŏng anai yơh, thŭn 2008. Ka ƀu lĕ thŭn 2002 anŭn ur ƀiă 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 mơ̆ lĕ anŭn, pơ ur anŭn prŏng prŏng lĕ anŭn. Tŏ mơ̆n anŭn, ƀu hmâo tŭ yua kơ ană ƀôn sang Đêga ta jing. Anŭn ur anŭn kơnơ̆ng, anŭn ur kơnơ̆ng ñu brơi ñu anŭn čăm. Tơbiă anŭn ur anŭn kơnơ̆ng mă ñu kiăng ñu mă anŭn krư̆ kơ ta đôč pô đôč. Đa djai sa krư̆ mơnă. Đa djai ñu čăm ping ta kah lian. Đa djai ană mơ̆ng hlŏng, đa djai tian, lĕ kian ană mơ̆ng hlŏng. Ih ƀuh yơh. Hiư̆m pă lĕ. Anŭn anai hă anai dơ̆ng ta dŏ pơtuh pơphao 21 găp tơpăn čô đôč djai. Ai năng mơ̆, ƀu năng ôh. Lŏn ala ta pô, hma pơdai ta pô, čư̆ čan ta pô, met wa ta pô, djai, ană ƀôn sang ta dŏ tơhual, laih dơ̆ng dŏ rŭng răng ta ƀu thâo krăn ôh phŭn kŏ pô. Anŭn anăp anai Yuan lĕ arăng iâu tơ ñu mơdah kiăng ñu mơdah kơ bruă, kơ tơlơi ñu mă krư̆. Phat kơđi ƀing met wa ayŏng adơi ƀôn sang ană mơ̆n plơi pla ta anih kơ kring Dak Lak lăm 93 čô anŭn, lăm lơ 11 blan 6 thŭn 2023 tơm dih. Anŭn yua hơget lĕ arăng iâu ñu kiaŏ tui ñu lĕ ƀing anai lĕ soh hăng tơlơi phiăn ñu. Anŭn arăng mă tơlơi video sem lăng hlâo ƀing anŭn nao yua ñu lĕ mơnuih ƀing anai lĕ khủng bố. Anŭn arăng mă tơlơi hlâo ñu kiăng nao ñu pơdah hlâo. Tơlơi video tơdah khủng bố lĕ ñu ƀu djơ̆ nao ƀơi xã, nao pơ ủy ban tơ ñu nao ôh. Khủng bố lĕ ñu nao ƀơi mơnuih lu, ƀơi mơnuih mơdrŏng. Pơ anai lĕ khủng bố mơ̆ nao ƀing xã, xã anai yơh sĭ ƀơ̆ng lŏn ala tơ gơ̆. Laih dơ̆ng arăng pơđung đĭ grăp blan, grăp hrơi tăm yơh, tơlơi lĕ kơ video hăng tơlơi ñu mă lŏn ala čô sang ană ƀôn sang. Tuh ia ƀâo brŭ ƀơi xã Ia Mơtă. Ƀuh yơh. Anŭn yơh, mă lŏn ala đang cà phê, ană plơi pla. Yua anŭn arăng kiăng ñu tơña, tơ ñu lĕ gih kơdih tơña hiư̆m pă lĕ nguyên nhân lý do kơ tơlơi brơi tơ ih giải đáp brơi kơ arăng thâo klă. Kơ tơlơi ƀing ih phat kơđi ană ƀôn sang kơ anai lĕ yua dah người dân bản địa anai lĕ yua dah ñu anai lĕ mơ̆ng pă kơ biă lĕ đa sư đa 20 thŭn, đa 18 thŭn, đa chung thân đa, đa ñu lĕ kiăng yap tui ñu lĕ anŭn kiăng hmâo tử hình hlâo đa. Mĭ Sân hăng ta ƀuh Y Sol Niê anai. Anŭn yua mơ̆ mơ̆ng hơdră tơ ñu mơ̆ pô anŭn. Mơ̆ng pă biă phŭn kha, ñu tơ ñu hmâo tơlơi anŭn pơtuh pơphao anai. Laih dơ̆ng pơphao mơ̆ng pă ñu kơ biă ñu hmâo. Pơ lĕ Sol dŏ mơ̆ng Mi yua hơget lĕ. Ñu đuaĭ mơ̆ng hlâo tơ truh, ñu truh pơ Mi dih, ñu hơdră anai ñu păk lĕ yua mơ̆ng pă kơ biă phŭn kha. Ƀơi anŭn yơh, anai ñu tơ Sol lĕ, ta ƀuh laih, lịch sử tơ ñu. Đuaĭ, yua hơget ñu đuaĭ čar Mi dih. Laih dơ̆ng, tơ ñu păk lĕ yua hơget pă, hiư̆m pă ngă. Laih dơ̆ng ƀing ñu anai yua hơget ană ƀôn sang, ƀu tui gir ôh mă mơ̆ng thŭn 2001. Tơlơi nao ôn hòa, nao tơlơi rơkâo hăng tơlơi gêh găl laih. Ƀu hmâo tơlơi rơngai ôh, ñu ngă tui hlơi kơ ñu ngă. Ih ƀuh yơh. Tlâo. Pơ ñu lĕ mơnuih nguyên nhân, ñu lĕ mơnuih ƀôn sang Đêga, ƀu djơ̆ người dân bản địa ôh. Arăng brơi ñu giải thích pơblang kơ tơlơi anŭn yơh anăp anai kơdih anai. Ka mơ̆ lĕ ôh kơ tơlơi lơ 1 blan 3 thŭn 2024 kơdih anai, mĕt wa ayŏng adơi ƀôn sang tui čar rơngiao anai ur krao anŭn, ka ƀu djơ̆ ôh. Lĕ mă lơ 27 blan 2 anai kơdih anai. Ta ƀuh yơh. Hiư̆m pă lĕ arăng nao phat tơña tơ ñu ƀing tơpul mă bruă phái đoàn Việt Nam. Nao anih Quốc hội Mỹ. Nao giải trình tơ, giải trình kơ pơdah kơ bruă kơ tơlơi ñu kơpĭ kơpet ngă sat krư̆ ană ƀôn sang Đêga pô phŭn pô lŏn lĕ đa 20 thŭn, đa 18 thŭn, đa chung thân anai lah. Đa ñu kiăng yap tử hình ñu lĕ. Ih ƀuh yơh. Anŭn ta kiăng ñu nao pơdah. Pơ tơdah ñu ƀu thâo pơdah anai hiư̆m pă ta mĭn ayŏng adơi ƀôn sang. Ñu lĕ ƀu djơ̆ ôh tơlơi phiăn arăng. Sa dơ̆ng lĕ ñu lĕ čơ̆ mô tô ñu kơ mô tô mă sa kơ tơlơi người dân bản địa đôč. Tơdah ƀing ih, tơ ƀing Yuan anai lĕ ană ƀôn sang ta lĕ ƀu djơ̆ mơnuih người dân bản địa ôh. Hlơi Yuan ta kiăng tơm ta mơnuih hlơi ta. Brơi ñu khŏm ñu ĕp yơh, nguồn gốc. Hlơi trŭn tơdah nguồn gốc mơ̆ng pă čar pă rơmpă anŭn lĕ jing ƀu trŭn năm thŭn, thŭn hơget. Laih dơ̆ng Prăng trŭn năm lŏn čar tơpơngư thŭn hơget. Yuan thâo mơ̆. Yuan rơnŭk anŭn lĕ Yuan mă bruă kơ Prăng. Tơlơi anai anh Bảo Đại hăng Thiệu ih ñu thâo. Ih ƀuh mơ̆. Thiệu lĕ ñu dŏ hăng ta đưm đă hlâo dih ñu hăng tơlơi ta čăm ñu hmâo ƀơ̆ng lŏn hăng ta, hmâo gŏ ta dŏ wê ta pô mơ̆ Thiệu đưm dih. Jing yap tơ trĭ hlâo dih. Ăt ñu pơdjai ƀơh. Pơ đảng cộng sản hơnai hiư̆m pă hlơi ñu kiăng tơm brơi kơ ta ră anai. Yua anŭn ta kơsem lăng ñu rŭng prŏng mĕt wa ayŏng adơi ƀôn sang. Yua anŭn mĕt wa ayŏng adơi ƀôn sang ta lĕ, brơi ih čang rơmang, laih dơ̆ng brơi sa ai pran jua, anăm tơdu, anăm lĕ luh kơ arăng plư ih ôh. Ră anai arăng tơ mă bruă kơ ta, laih dơ̆ng ta sa ai sa pran jua. Brơi mĕt wa ayŏng ƀôn sang tăm ĭt hrăm ar, laih dơ̆ng tơlơi rup, tơlơi video hlơi hmâo kơ tơlơi pơdah, brơi kơ tơlơi ñu ngă. Ră anai tơm ñu ngă pĭ pet ană ƀôn sang Đêga ta. Yua anŭn mơ̆ng thŭn blan anai thŭn 2024 anai anai ñu, ta lĕ ta ƀuh klă. Hmâo pơdơi hrơi mông ôh, arăng dŏ iâu tơ ñu, kơsem lăng bruă hơdră ñu kơpĭ pet ană ƀôn sang Đêga ta. Anŭn mông anai, mơi bơni kơ abih bang mĕt wa ană ƀôn sang ah, Jrai New Free mơčih tơlơi yet lĕ. Hmâo mơnit mông mơ̆ng đung dơ̆ng hăng tơlơi ruă ruê krăp hrơi mông. Pơčur nao, pơdah nao krăp hrơi mông mơsĕ tơlơi apui mơ̆ pơčut nao kiăng tŏ hlơr ană ƀôn sang ta anai. Anăm wơr bĭt ôh, sui thŭn laih, ta djai yua tơ ñu. Sui blan laih ta dŏ čang rơmang ka ôh hmâo tơlơi rơngai kơ ta pô ôh. Ră anai dŏ ngă nao pơ Mi ngă hlŭn kơ Mi, nao pơ dŏ Yuan ngă hlŭn kơ Yuan. Pă anih dŏ ngă hlŭn nanao. Jrai New Free bơni abih bang mĕt wa ƀôn sang khăp yơh.